il ne se passe rien, ni à l'aller ni au retour. Alors après, il y a la navette, là, le raft-track, qui est avec les bandes comme ça, regarde. Ouais. Deux de chaque côté. Je te dis pas la rigolade. Tout le monde descend sur celui et il n'y a rien pour s'accrocher, tu vois, c'est difficile. Alors déjà là, on rigole un peu. On rigole jaune. Tiens, voilà ce que c'est Pierre et Vacances. Oui, je l'ai vu. Il est plein. Où penses-tu? Il n'y a pas de lumière. Bon, il y a des... c'est ouvert quand même. Et alors... Bon. C'est là? Non, c'est pas là. Qu'est-ce que je fais? Dans les choux.